Kong it pi le pu, nu le pa, sanggam u le nau, lawm le gualte aw, tuni in i lungsim sungah i kep ding, i koih ding thu pawlkhat gen ni. Limtak na na ngaihsak un. I lungsim ngaihsutna pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cihleh lungsim ngaihsutna in nuntakna nak ahi hi. Lungsim ngaihsutna ah a sia na ngaihsut a, na kep a ahih leh a sia in pau ding cihna, a sia in gamta ding cihna zong ahi hi. Lai Siangtho sungah lungsim ngaihsutna a thupitzia hih bangin na gen hi. Paunak a lian 4, a neu 23na ah, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi, ci hi. I lungsim ngaihsutnate a kem ding in ah Pasian in ei hong sawl hi cih i phawk ding kideihsak hi hang. Kuamah in na lungsim hong kepsak thei lo a, kuamah in na lungsim hong bawlsia thei lo hi. Nangmah in na phal a, nangmah in na kep kei a, nangmah in ah na suksiat kei nak leh kuamah in nang lungsim kem thei lo, susia thei lo hi cih kideihsak hi hang. I lungsim ngaihsutnate pen mihing i hih manin ah i kepcing det ding hamsam ding hi. Tua ding Pasian in thei ahih manin ah, ama Tapa Jesu Khazih Gumpa le Honpa in a sang mipa khat i lungsim sungah Pasian in Kha Siangtho na pia hi, ci hi. Tua Kha Siangtho a ngah minu mipa in a lungsim sungah a lut ding a hoih lo thusia lasiate pen Kha Siangtho huhna tawh dal zo, nang zo, hawlkhia zo ding hi cih ahi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho kimakaihsak loin na lungsim sungah a hoih lo thusia lasia, thu hoih lo lutsakin na lungsim kongkhak na ut bangin na hon a ahih leh thusia lasia hong lut ding a, thusia lasia ngaihsun ding cihna, tua thusia lasiate in thu hoih lo la hoih loin hong pausakin gamtat hoih lo gamtat sia in ah na nuntakna, na pumpi mahmah hong gamtasak ding hi cih ahi hi. Ahi zongin tua banga gamta dingin Pasian in nang le kei hong deih lo hi cih kitheisak nuam i hi hi. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in sangin i hih a leh i lungsim sungah Kha Siangtho hong kipia ahih manin i lungsim ngaihsutnate kikem zo ding a, a hoih in kigamta ding hi cih ahi hi. I theih dingah khat veivei mihing i hih manin Kha Siangtho i sungah hong teng hangin, i lungsim sungah a om hangin kikhial thei kha ding hi. Ahi zongin tua bangin i khialh khak zenzen le zong Kha Siangtho mah in i lungsim sung panin i khialh lam hong gen ding ahih manin i khialh lam kiphawkin Pasian kiangah zuanin mawhmaina i nget ding ahi hi. Tua bangin i hih kei leh Pasian tawh kigamla in, amah tawh kigamla semsemin, ama deih lohnate semin, amah tawh kigamla semsemin kinungta ding hi cih zong i phawk ding kideihsak hi hang. I lungsim ngaihsutnate pen i kep ding Pasian in hong deihsak hi. Tua ahih manin i lungsim sungah Kha Siangtho hong pia in, thusia lasia hong om leh, thusia lasia hong lut leh, i ngaihsut khak leh tua huhpa Kha Siangtho tawh i dal, i nial, i nilkhiat ding le i dokhiat ding ahi hi. Thu um mi ahi Jesu Khazih Gumpa le Honpa in a sang mipa khat in i lungsim sungah i kep det ding, i koih det ding thute ahih leh, khatna ah a man, thuman thu tawh kipawlnate ahi hi. Nihna ah a dik, thumna ah a tang, lina ah a siangtho, ngana ah a deihhuai, a ithuai thuhoih lahoihte, gukna ahih leh gamtat hoih le a pahtakhuai thute ahi hi. Hih thute pen ngaihsunin i lungsim sungah i kep ding ahi hi. Kha Siangtho kimakaihsakin thuman, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai, a pahtakhuai gamtat nate i lungsim sungah ngaihsunin koihin i kep ding ahi hi. Tua bangin i hih leh i pumpi in hong zui ding a, i kam sung panin thuman kigen ding a, thudik kitangko ding a, thutang kigenkhia ding a, a siangtho in kinungta in kikampau ding a, a deihhuai thuhoihte in ah, a ithuai in ah kigamta ding a, a kipaktat huai in ah kinungta ding hi cih a kitheisak nuam i hi hi. Tua ahih manin i lungsim sungah Kha Siangtho kimakaihsakin a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai, a pahtakhuai thute kemin ngaihsunin lungngaingai ni ci-in hih thu a kihawmsawn i hi hi. I biakpa Pasian in tua bangin a nungta dingin, tua bang lungsim tawh a nungta ding le tua bang lungsim tawh a kidim den dingin Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.